Amalawi agawikana pawiri. Gawo lina munyengo ino yasona likuti nduna za president ndi zimene zili zolakwitsa kwambiri kwalembera president zinthu zabodza zoti pa ground palibe. Gawo lina likuti iyayi onsewo ndolakwitsa kwambiri president komanso ndi cabinet yawo yonse. Ndiyeno funso ndikumati kodi achakwera paokha amakhulupirira nduna zawo kapena sazikhulupirira? Funso limeneli kuyankha kwake ndikunena kuti chokhacho ngoticho atulutsa kalata yonena kuti iwowa asankha nduna kuti zilongosole ku mtundu wa Malawi zomwe iwowa anayankhula musona kusonyeza kuti president amakhulupirira nduna zawo. Nduna zawo ndithu amazikhulupirira ndithu. That's why sakufuna kuzionetsa kuti mwina zinalembera zinthu zabodza. Number 2, pali video ya chaka chatha. Kumene kunali kumtengo wa nthenga konko uko pa Wisio stop. Iwo ndithu anayankhula pakamwa pawo kuti yayi anthu ena mumayankhula kuti amene amuzungulira president akumunamiza koma ayi ndithu sandiuza mabodza. Zimene zikutuluza kuti achakwera ndithu sikuti amazikayikira nduna zawo koma amazikhulupirira nduna zawo. Ngakhale ena akunena kuti ayi bilishafu chani zambirimbiri koma iyayi achakwera ndi nduna zawo ali khete ndipo sangasiyane. Ina amene muyendetsa mwambo umenewu agumba ndi anzanu, ine ndimafuna briefing yoti nadzionera chabe chikuchitika nchiyani. Nchifukwa ndinasankha kuti ndidzere kuno. Nasankha kuti ndidzere kuno ndidzionere ndi maso anga. Chifukwa nthawi zambiri malipoti amakhala kuti sakukuza nizeni. Amene akuzungulirani akuuza ni mabodza. Kodi mmene amatiti wina kumangocha amanuza bodza? Kodi mmene timati M1 tukozanso ili mbodza? Kodi tikati zinthu m'midzimu zisinthike ndipo kwina zayamba kale? Ndakula. Chifukwa tumaomba akakuyenderani bwino, inu nkwansankaza kuti zonse mudye osagulira tuferereza kumeneko ndiye umbwita. Nkhani mwaimva akuti tu iwowa ndithu amadzudzula anthu ena amene amati iyayi amene amuzungulirawo amamunamiza. Ndi anyway pano tili ndi Adaliso Kabambe, president wa chipani cha UTM, amene akuyendera zitukuko zimene zinatchulidwa kuti zamangidwa koma sizinamangidwe. Ndi iwo ali ndi zambiri zimene akukamba. Guys, thank you so much. Ndi mungathe kuona atiwonetsa kuti nyumbazo ndizi zili pa foundation. Ndiye kuti president amanama samanena zoona kunena kuti kunoko kumalaka kwamangidwa nyumba 18 za polisi chifukwa nyumbazo kulibe angwemba kumene ma foundation. Contractor ndawali apawa komanso mungathe kuona nyumbazo ndi zimene zonse zili pa foundation. Ogwira ntchito ndi awa ndi president akalengeza kuti nyumba 18 zatha ndi bodza la nkhunkhuni zazawo za Malawi zoona. Ndiye namatuza ndiye musangodutsa pano muzione nyumba zimene president amati zathazo ndi mafuna tizione nyumba zangambidwa umene tizimalize ndife tikalambombe. Ina maono kwa dindo akamapereka uthenga kwa Malawi mukhoza kauza zotani? Ifeyo tanena kale uthenga wathu taufotokoza kale ndi wa utali. Adindo azinena zoona. Bodza losathandiza losapindulitsa.
tithokoze mwanjira padera amfumu athu pamodzi ndi mafumu onse amene muli pano masana ano. Tithokoze akuluakulu onse amene mwabwera kuyambira ino wa National Director of Youth, Director Amayi, Organizing Secretary, District Governor Panyatwa, onse akuricho Director Nyamata ndi ena tonse amene tachokera ku chipani. Pereke ulemu kamayi kumbanyiwa manso ndithokoze kwambiri utsogoleri wa pano malo ano. Amayi ndi abambo ndikuthokozeni kwambiri. Ife gogo wathu tinabwera kuti tidzamve mavuto amene anthu mukukumana nawo, komanso mutipatse maganizo anu akuti kodi dera lino ndi umoyo wanu boma mungafune likupangireni chani kuti mukhale ndi umoyo wabwino. Nde ife tabwera tidzamve maganizo anu. Tufuna timve maganizo anu, titenge maganizo anu, taike mu ndondomeko zathu zoyendetsera boma. Ife a UTM tikuyika pamodzi ndondomeko zimenezi ndi cholinga chakuti tikawina masankho September ino tiyambe kudzitsatira zimenezo. Ndiye mmene ndamvera mfumu aja zikuoneka ngati choyambirira tikonze za vuto la madzi la kuchigwa uko. Tikonze za vuto la madzi. Madziwa tikudziwa kuti ndi chaka ndi chaka mitsinje imasefukira. Madzi amachokera m'mitsinje yosiyanasiyana kuphatikizapo mtsinje wakulu wa Shire. Mtsinje wa Shire uja tiugwire umene uja kuti madzi asamasefukire. Madzi a mitsinje ena onse tiyakonze bwoti agwire asadzasefukirenso kuno ku Nsanje. Ndiye kumva kwanga kwa mfumu kuja vuto loyamba lakuti likonzeke kuno ku Nsanje ndi vuto la madzi. Ndi choncho eti? Tikakonza vuto la madzi ndiye kuti anthu sadzithawanso nyumba zawo chifukwa tikusefukira eti? Vuto lachiwiri limene anena mfumu ndi vuto la njala. Vuto la njala lakula kwambiri. Zikundimvekera ngati kuti kunoko mbali ya kuntunda kuno kumakhala kang'amba pang'ono kamene kapangitsa mvula, kapangitsa kuti zomera chimanga chisayende bwino. Pamene kumunsi kuja vuto lake limakhala madzi. Anthu akalima basi zimangokokoloka ndi madzi. Ndiye mbali zonse kulibeko chabwino kwenikweni. Anthu akuvutika chifukwa sakukolola zokwanira. Chonsecho chimanganso chadula kwambiri mtengo. Ndiye anthu akuvutika kuti agule zakudya akhale nazo. Chonsechonso nyumba zawo zapita, zakokoloka ndi katundu ndi chuma chawo chonse chakokoloka. Anthu alibe chilichonse, ali pa msasa, zakudya sizikubwera pa msasa, mapeto ake anthu akumakhala ndi njala kwambiri. Ndiye likuoneka kuti limene ndiye vuto lachiwiri eti? Vuto lachiwiri ndi la njala. Vuto lachitatu limene amfumu anena ndi vuto la madzi aukhondo. Kuti anthu akuvutika, madzi amene akumwa sakumakhala abwino. Zikufunika kuti papezeke njira yakuti madzi abwino akhalepo oti anthu adzimwa. Si choncho? Vuto lina alifotokoza ndalimva mfumu akamba za misasa. Anena za malo amene anthu akugona
kunati malo sabwino, iwo akukanika kukapanga renti kwina kwake, ngakhale napanga renti, koma malo amene akugona anthu pa msasa pano sabwino iyayi. Ndiye anthu afotokoza za mavuto a malo amene akugona apa msasa. Chachisanu, amfumu aja afotokoza za vuto lonena kuti anthu akungokhala alibe pena paliponse pogwira poti nkupeza kakhobidi. Ndiye akufotokoza kunena kuti palibe upangiri wina uliwonse ukuchitika wakuti anthu ndikupeza kandalama kakuti akhoza kugula chakudya kapena akhoza kupangira china chilichonse. Ndiye pamafunika apezeke njira zakuti anthu moyo wawo ungayambirenso, poti katundu wawo yense wapita, nyumba zawo zonse zapita, pamafunika rehabilitation yakuti anthu umoyo wawo unikidwenso, ndikoti anthu umoyo wawo ungayambirenso bwanji kumakhala bwino, si choncho? Komanso zikuoneka mmene zikuonekeramu pali vuto la umphawi tweti lakuti ndalama zenizeni ngosoweratu, palibe anthu akukhala moyo wovutika. Za chipatala simunanene, za ukhondo zilipo ngati pano, zikuonekanso za ukhondonso nzovuta eti. China chimunganene chimene chili vuto lina sinatchule ndi chani, chimene amfumu sanatchule nunso simunatchule ndi chani, vuto lina ndi chani? cholinga kuti tonse tamakumba matoilet onse akhale mapafa takumba zonse zilipo, ukhondo pano ulipo. Malingana nthawi yakunena kuti yosadya ndiye timaoneka kuti ife pano nditalikani simasamalambo matoilet, kama matoilet bonse mutinako pakalekale alipo. Nde matoilet alipo, koma vuto ni maplastic. Maplastic anthu ogona pamvula, maplastic tilibe chifukwa kuti anawo ndi azigogo sangathe kutani, sangathe kugula. Ndiye maplastic sheet tikuwafuna ngati alipo mutithandize tikuzigona sona. Nde maplastic sheet akufunika kuti athandizire kwa nyumba zina zimene zili pa msasa pano eti. Ayi, maplastic sheet tamva imene vuto lina ndi chani? Vuto lina limene sinanedwe ndi loti chani? Vuto lina ndi ana amene akuntchuwa uko ku skulu akupita koma school fees kulibe. Mera ali makolo alipa kukanika kulipira kuna school fees, angokhala naye pa Sukulu za primary fees samalipira. ayi samalipira koma za secondary. Za secondary. Yes. Ndi mafizi ana avuta kuma secondary school. Yes. Okay, vuto lina ndi chani? Vuto lina ndi chani? Maskulu a Nazare akanati mangira ku maskulu a Nazare kuti ana ang'ono aziphunzirira pompano. Masukulu a Nazare kuno kulibe, ndi ana akusowa kopita nkhani ya masukulu a Nazare. Pali vuto linanso limene sinatchulidwe ngati? Bwana pepani pano tikulira kuno kwa mpomba kuno pano tabwa nkhangaiwa tabwa mabenzi tokera kwa nsuwa mitibwa ya kuno madzi kulibe chichonse kulibe deile punganyivo ife pano ndife magalu kwa mpomba kuno kulonga panango panana ting'ona pano tikwenda pano nang'ona kubwa kudabwefu dabwete parai tabwa mwinji maningi koma tikumala nang'ona wabambo tiganizireni kweko akulu monse mutiganize ife pano tikufa ife pano tikumala ukakwazi kuno bwantu atatu awusakuran ekuma muno mboma muno. Yayi, chabwino ndiye anthu akuvutika ndi nkhani ya ng'ona, akabwereranso ku dziko kuja akumakapezeka kuti akugwidwa ndi ng'ona iti vuto limene likonzedwenso. Chabwino ndithokoze kwambiri agogo ndi mafumu ena onse, amayi ndi abambo amene muli pano. Ife tinabwera mukandafotokoza tizamve mavuto akuno, ndiye tamva za mavuto amadzi, ndikupha kuti tikalowa mboma chikhala choyambirira tikonze chimenecho chonati madzi. Mtsinje wachire tiugwire, mitsinje ena yonse tigwire, tipange madamu ogwira madzi aja, ndi cholinga choti vuto lakusefukira kwa madzi uku lidzakhale mbiri yamakedzana. Ndiye chimenecho chikhala number 1. Number 2, mwafotokoza nkhani ya njala, kuti njala yavuta. Ndiye mawa kubwera galimoto imene tibweretse ufa, idzagawira nyumba iliyonse.
mawa galimoto ibwera agogo akupezani mawa abweretsa nyumba iliyonse ilandire ufa mawa. Komanso mwakamba za mapepala a plastiki galimoto ikabweretsa ufa ibweretsanso mapepala a plastiki kuti adzagawidwe. Ndiye zimenezo zigawidwa mawa. Tikalowa mboma a UTM tikagwira mtsinje wa Shire kugwira madzi ena aja uku tikasiya kukhala ndi vuto losefukira tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira kuti konse kuno ndi ulimi wa nthirira uja anthu adzatha kulima kawiri katatu popanda madzi osefukira, koma kuti tidzalima bwinobwino kawiri katatu tidzakhala ndi chakudya chokwanira kuno. Komanso boma la UTM lidzathandize tikagwira madzi aja kukasiya kusefukira kuja kwagwirana bwinobwino madzi auma kwalimba anthu mene adzibwerera kuja chifukwa akubwerera permanently kuti madzi sasefukiranso tidzawathandize onsewo kuwamangira nyumba zawo zabwino. Ndicho linga chonena kuti kumene kuja anthu akhazikike bwinobwino chifukwa sizoona kuti chaka ndi chaka anthu azichotsedwa malo awo kukayikidwa malo ena, chaka ndi chaka azichotsedwa. Imenero tifuna tizaonetsetse kuti vuto limenelo latheratu kwa nthawi zonse. Komanso mwakamba za mwayi yoma business nazotero tikadzayamba kulima ulimi wa nthirira kumalima kawiri kapena katatu ndiye kuti ena akulima thonje, ndiye kuti akamalima thonje mafakitare majinaries akhale konkuno omasinda thonje lija ndi njere zija, komanso oumba nsalu mafakitare ake akhale konkuno, komanso zovala ngati izi ngati za UTM ngati mene avalira azibale angawa zizasokedwanso konkuno mmene avalira anzathu aku Times, nawonso mauniform kandi amanesi kandi ana asukulu kandi madokotala kandi apolisi kandi ame mafakitare osoka zovala ngati zimene zopanga zovala zo adzakhale konkuno. Ndicho linga chakuti ena akalima agulitse pa mitengo yabwino, zikamakonzera kupangidwa zovala zithandize ona kuti anthu apeze ntchito mumafakitare osiyanasiyana. Komanso njere zija za thonje zija tipangire mafakitare amafuta, tikapanga mafakitare amafuta ndiye kuti naso apeza ntchito kumene kuja. Zotsatira zakezo tidyetsere ng'ombe, tidzalimbikitse ulimi wa ng'ombe, tidzakhalire ma deep tanks ndiye kuti sodzakhalenso ndi ng'ombe, nyama zidzapangidwa zambiri ku ng'ombe, komanso nsapato kupyolera ku khungu lake zikopa zake za ng'ombe. Ndiye kuti tidzapangitsa kunena kuti ntchito ziyambe kupezeka. Mafakitare akamagula zinthu kwa alimi, kaya akulima mpunga, kaya akulima thonje, kaya akulima zipatso ndi zina zosiyanasiyana, akamagula kumapititsa mafakitare kwawoko adzapereka pa mitengo yabwino, ndiye kuti anthu adzayamba kukhala ndi ndalama zolozeka, ndalama zabwino. Komanso ndili mbali ya uko amanena zakuna kuti kuno ku Nsanje misewu yambiri ndiyovuta kuyendamo, mabridge ambiri ndioduka, tidzakonze mabridge aja ndi misewu ija. Ife ya UTM tikunena kuti boma lililonse mu ulamuliro wathu pa chaka chilichonse idzapatsidwa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse cha boma. Ndiye ndi ndalama zimenezo ndiye kuti misewu mabridge azidzakonzedwa, ndi ndalama zimenezo manazare school mwanena aja azidzamangidwa, maskulu azidzakonzedwa bwino, komanso ku secondary mabazaries azidzakhala kokwanira kuti ana aja mwatchula chakuvutika kuti apeze mwayi wa school fees. Ma secondary school azapereka mabazaries kwa ana kuti adzakhala ndi bwino ophunzira school osalephera school chifukwa school fees yavuta.
komanso muzipatala tidzaonetsere zipatala zikukonzedwa bwino, zipatala ndi madera osiyanasiyana ndi madera aukhondo. Nyumba tafotokoza zija ndi ndalama imeneyo tidzathenso kuwamangira onse amene angafunike kuti akhale ndi nyumba zabwino, nyumba zodalirika ndi zokhazikika. Ukuso timakamba za doko ndena akuti ayi kunsanje kuno doko lija linkanena lija tilimange, ndiye doko lija tilikanso maplani athu kuti doko lija la nsanje lidzamangidwe. Komanso msewu ikadzakonzedwa nayonso njanji ndi masitima adzakonzedwe, njanje zamalizidwe, masitima aso aziyenda nthawi imeneyo. Komanso ena amati timange airport kuno kunsanje kukhale airport, ndiye kuti tikakonza mayendedwe apansi, tikakonzera mayendedwe a sitima, kukonza mayendedwe amwamba, zonse zidzakhale kuno kunsanje. Ndiye ndifuna ndikulimbikitseni musadere nkhawa, maganizo anu ndi upangiri wanu wonse mwatiuza mwatipatsa, umenewo taumva tikauonetsetsa kuti tiukonze ndi cholinga choti tikawika maplani athu azachuma ndi chitukuko a UTM adzathandize kuti tikadzagwira madzi aja uko, tikadzakonza nkhani ya madzi yakonzeka, tikulima zakudya kawiri katatu, ndiye kuti kuno kudzakhala zakudya ngambwi. Tidzanena bye-bye ku mavuto awiri akuluakulu osefukira madzi, mavuto amalizana ndi bye-bye, mavuto a njala chifukwa tayambano kulima katatu, tidzanena bye-bye, mavuto a usiwa ndi umphawi tidzanenanso bye-bye chifukwa tikamadzalima zambiri akutigula pa mitengo yabwino, mafakitari ali kuno tikugwira ntchito mafakitari, ndiye kuti chuma cha dziko lino chikukwera patsogolo, chakuno kunsanje chikukwera, cha umoyo so wawina aliyense chuma chake chikukwera, zidzathandiza kuti tonse tidzakhale pabwino. Chotero tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu, tawamva. 1 minute yokha mungotiyendetsa misasa yanu tionemo, tikatero mutilola tizipita iti. Like, share, Malawian Cameras, right.